Pamiarsa, nagingin liburan sekolah ring pangrauh-rahinan jagat Galungan miwah Kuningan, Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Disdikpora Denpasar ngaptiang sekolah antuk nglaksanayang pasraman. Pasraman puniki sedeng ngamargiang ring sekolah swasta wiadin sekolah negeri. Pasraman inucap kamargiang ngawit tanggal 7 kantos 10 Agustus warsa 2023 sane kadagingin antuk makudang-kudang parikrama sakadi ngaryanin lakaran banten upakara kantos ngwacen kitab suci soang-soang agama. Kepala Disdikpora Kota Denpasar Anak Agung Gede Wiratama ngwedarang, tetujon pasraman inucap wantah nagingin galah liburan Galungan miwah Kuningan. Paiketan dane taler maosang nenten ngamaksa sekolah antuk nglaksanayang parikrama inucap. Paiketan dane wantah ngicenin imbauan majeng samian SMP negeri wiadin swasta mangdane sida nglaksanayang pasraman punika. Santukan nyelehin saking parilaksana parayowanane sane naenin viral galahe lintang sakadi Bajing Kids nenten malih kapanggih ring Kota Denpasar. Agung Wiratama ngawewehin pamargi pasraman sekolah puniki kajantenang olih sekolah soang-soang, wenten sane nglaksanayang kalih rahina, wenten taler sane nglaksanayang petang rahina. Lianan punika, siswa nenten kakeniang prabea, santukan sami sampun katanggung olih sekolah. Manut dane, sawatara sekolah wenten sane ngrauhin narawakya saking dura sekolah sakadi saking Universitas Hindu Indonesia UNHI, sane ngicenin pangweruhan indik agama Hindu. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.